Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah La wa la billah Sahabat belajar ngaji dimanapun berada mudah-mudahan dalam keadaan sehat dan afiat Panjang umur dalam keadaan faat Teman-teman kita ngelanjutin halaman sebelumnya masih bab waktu pasal Sekarang di halaman 17, ikhronam teman-teman ya dikit lagi hatam Mudah-mudahan nanti sampai hatam, hatam, baik lanjut aja teman-teman nih sekarang di masih ini ya kita mengulang nih tanda wasol teman-teman lebih baik lanjut teman-teman ya ini lebih utama terus jangan berhenti yang ini baris kedua ada jim sama kop ini kopnya titik duanya nggak kelihatan teman-teman ya jadi kop ini lebih baik berhenti di sini lebih utama berhenti kalau ini boleh berhenti boleh lanjut pilihan teman-teman ya jim ini baik contoh bacanya kita ikutin bareng-bareng A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alladzina tawatthahhumul malaikatu thayyibin yaquluna salam Ini lanjut teman-teman ya ingat nama Al alif ini nanti lanjut Kita ulangin Lalu, ulang. Alladzina tettawaffahumul malaikatu qaybin yaqoolun salam ini lebih panjang dua harokat temannya kalau mau berhenti di sini boleh ini contoh yang berhenti di sini Aladin tettawaffahumul malaikatu qaybin ingat ini jadi lebih dari dua harokat bin ulanginnya di sini kalau mau langsung thayyibina yaquluna salam teman-teman ya baik teman-teman ini contoh yang baris kedua ini tandanya kok teman-teman enggak kelihatan ini kop teman-teman ya kop ini boleh diutamakan berhenti yang ini jim ini tandanya boleh milih berhenti di sini atau lanjut contoh bacanya kita baca bareng-bareng Mataun um qalil Ini jadi lam sukun teman-teman ya Mataun um Ingat ini Tanwin domah Ketemu huruf ikhfa Jadi tahan dulu teman-teman sini ya Lanjut ini boleh milih berhenti atau lanjut kita contoh yang berhenti dulu. Summa ma'wahum jahannam. Ulangi berhentinya summa ma'wahum jahannam langsung di sini bacanya wa bi'sal mihad kita boleh langsung boleh teman-teman kita baca yang langsung contohnya summa ma'wahum jahannam wa bi'sal mihad lanjut teman-teman di baris ketiga Nisot teman-teman yang tandanya lebih utama lanjut teman-teman ya. Contohnya kita baca bareng-bareng. Qala antum syarrum makana wallahu alam bima tasifun. Ulangi lagi, kita lanjut. Qala an na nau wallahu a'lamu bima ingat ini wau-nya bertasdid langsung masuk ya maka nau nih ini tahan dulu maka nau wallahu a'lamu bima tasifun ini lebih dari dua teman, -teman. lanjut baris 4 ini masih short teman, teman ya jadi lebih utama lanjut ini sama, sama di akhir ayat ini teman-teman ya ini boleh berhenti di sini karena bisa akhir ayat, ayat, ayat boleh, temen. Ya, ya, ya. Jadi kalau langsung, langsung juga boleh. boleh. Kalau napas kuat, kalau berhenti di sini juga nggak apa-apa. Oke lanjut kita, lanjut kita baca kita contohnya teman-teman. Inna wadallahi hayat dunya. Berhenti di sini. <tuh> Ingat ini huruf tanwin ketemu fa jadi fa teman-teman ya dua mata ini, mata, ini kita mufa jadi ifa tahan, tahan dulu di sini jangan, jangan langsung buru-buru <coughs> pindah. Pindah. pindah inna boleh berhenti di sini teman kalau langsung juga boleh karena ini akhir ayat Lalu boleh berhenti di sini, di sini teman, teman ya lanjut Lalu di baris ke selanjutnya yang ini tandanya ini teman di akhir ayat kalau mau dibaca di sini langsung boleh teman-teman ya. Contohnya kita ambil dari sini. Falazurrahmanumulkayyadun dunya wa ghairal Islam berhenti di sini. Boleh. Kalau habis napasnya. Nanti diulangi lagi di sini. Itu teman-teman ya. Ini boleh berhenti. Tandanya boleh lanjut. Contoh bacanya. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل من Nah ini nanti ada harus ada huruf haknya itu ya, ya. <kuh> uh, huruf vokal haknya ya seperti keluar min gitu min tapi nggak min, min min jadi keluar huruf haknya kita gitu, teman ya jangan sampai nggak ya, dikeluarin itu teman-teman ya sama seperti surat yang al qadar itu ya Lailatul Qadar Lailatul Qadar jadi rohnya hidup ini haknya juga hidup min min he gitu seperti itu ya teman, -teman ya min jadi keluar apa sih kita huruf hak teman teman ya kita ulangi wa may yabtaghi ghairal islam min ada kedengaran haknya teman teman ya falan itu teman teman ya Fala yuqbal minna Lanjut baris selanjutnya ini lebih utama berhenti teman-teman ya di sini di akhir ayat ya berhenti contohnya hatta idza sawa baina as-sadafain qalan fukhu ulangi حتى إذا ساوى al الصدفين قال انفخوا Berhenti di sini teman-teman Lanjut ini sama akhir ayatnya Tanda kop lebih utama berhenti Lanjut di sini teman-teman Iyam sasakum qarhum Faqad massal qawma qarhum mithlu. <coughs> Jadi berhenti haknya sukun teman-teman, gitu teman ya. Kita ulangin lagi. Iyam sasqun faqad massal qaum qarhun mislu. Nih Ingat sini mati sukun mislu teman ya. Lanjut ini tandanya boleh berhenti, boleh langsung. Sama di sini berhenti teman-teman. Ya. Ini lebih utama berhenti. Allahu a'lamu bima nabisu. Berhenti di sini, kalau di sini langsung aja ini kan pilihan itu namanya. Lahu ghaibus samawati wal ard. Berhenti di sini ard itu namanya. Di ujung ra-nya ini seperti ada huruf dot ard gitu ya. Jadi dot sukun ard itu namanya. Jangan ardang ya, tuh namanya. Sambil dilatih penyebutan huruf suruh hidup, hidup setelah, setelah sukun dulu ini ya wal, wal ard ar, ar, itu turunnya ar, kita ulangi ar, lagi ar, dari sini lahu ghaibus, ghaibus samawati ar, wal ard contoh langsungnya, langsungnya Allahu a'lamu bima labithu lahu ghaibus samawati wal ard oke teman-teman Sampai di sini aja. Mudah-mudahan ada manfaatnya, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.